Udahnite duboko i izdahnite. Ja sam magnet za novac. Ja volim novac. Novac lako teče u moj život. Moje prirodno stanje su uspjeh i obilje. Novac mi dolazi iz očekivanih i neočekivanih izvora. Ja uvijek imam dovoljno novca. Šta god da radim, dobivam novac i uvijek sam puna novca. Moj bankovni račun raste svakodnevno. Svaki dan privlačim sve više i više novca. Ja nemam dugova, jer novac neprestano teče u moj život. Prihvatam neograničen izvor prihoda i bogatstva u svoj život. Otvorena sam da primim bogatstvo na mnogo načina. Ne postoje ograničenja u iznosu novca koji zarađujem. Novac je izvor udobnosti koji pozitivno utječe na moj život. Otvorena sam za nove načine zarađivanja. Stalno privlačim i prihvaćam prilike za zaradu. Novac je moj sluga, a ja sam njegov gospodar. Novac mi dolazi često i lako u velikim količinama. Novac mi uvijek dolazi u pravo vrijeme. Moja financijska situacija se popravlja iz dana u dan. Volim da trošim novac, a sve što potrošim višestruko mi se vraća. Ja zaslužujem da imam ogromno novca. Imam i više nego što mi je dovoljno. S dubokom zahvalnošću prihvaćam obilje koje mi život nudi. Sada otpuštam svu negativnu energiju vezano za novac. Ja volim novac. Svakodnevnim ponavljanjem afirmacija možemo reprogramirati svoju podsvijest i na taj način čovjek može u život privući ono što želi.